السلام عليكم. Tous les remerciements راهم ليا حنايا. Ça fait un honneur باش نهضر معكم ونشكركم على الدعوة هذه. كان واش الغيبة هذه كاع الناس ديك شحال ما بانت؟ الله لا يغيبك، رانا هنايا، on est toujours en Algérie. على الساحة الاعلامية. من داك برك ما كانش برك اعتراضات و كيما des invitations ما كانش بزاف. كيكونوا les invitations vous acceptez؟ Normal كي يكونوا الناس هكذايا، الله يبارك. Qu'est-ce qui devient؟ Sur quel plan؟ Surtout le plan sportif تاع واش داير فيها كاع général. انا باش يكون في علمك je suis un cadre du sport، وكما يقول لك انا en train de suivre l'actualité sportive de temps en temps. على كل حال on suit ce qui se passe dans les clubs de toute l'Algérie. L'expérience ديالك suffisante Oui. N'importe quel club. صح، هي c'est un choix على كل حال، un vouloir على كل حال. انا كنت شوية j'étais un peu préoccupé، و على كل حال sur le plan des clubs ولا pourquoi je n'active pas. Bon, j'activais, ça fait واحد 4 ans ou 5 ans. On avait une école des sports au niveau de l'ISTS اللي كنا حاكمينها مع واسمو الدكتور عبد الكريم راجي. كانت عندنا des enfants des moins de 15 ans، تبعناهم jusqu'à لحقوا l'âge تاعهم 15 ans، ils sont partis كاع les clubs، مولوديا، l'USMA، كل واحد وين راح، بليده، العفرون، que je salue على كل حال le docteur عبد الكريم راجي qui m'a donné la confiance et il savait de quoi j'étais capable et ça a donné des fruits. Pour le moment, على كل حال on est en train de suivre et on fait des analyses par rapport à des propositions qui peuvent être على كل حال يقدروا يجونا. على كل حال عندي manager انايا راهو يستكلف بهذا le dossier هذا. Donc il y a une possibilité نقدروا نشوفوك بالك تخدم تولي sur le terrain direct باش تخدم؟ Oui, il y a une possibilité تقدر تكون باش نحكم une équipe. على كل حال باش يكون في علمكم انايا j'ai tous les bagages nécessaires, j'ai le bagage nécessaire. على كل حال s'il y a une proposition, que je fais l'étude de cette proposition et que je la trouve qu'elle est vraiment sereine et claire et nette et précise, نقدر على كل حال و les conditions soient réunies، نقدر نفيدو نديرو حاجة. C'est pour beaucoup plus non pas figurer برك pour apporter quelque chose. Pour apporter quelque chose et beaucoup plus apporter un jeu plaisant et productif et qui ramène des titres. ماشي نلعبوا باش نقولوا il y a un manque d'expérience des joueurs, il y a un manque كيما يقولوا financièrement. Non. Si on est responsable et on prend كيما يقول لك le bateau en main، لازم دير حاجة كيما دارها واسمو بالمادي. Est-ce que tu as été sollicité officiellement pour prendre un club ou intégrer un staff؟ Je n'ai jamais été sollicité pour prendre un club et un staff. J'ai un manager على كل حال qui s'occupe des dossiers et de ce dossier d'ailleurs. Voilà. الحسن تبع championnat بزاف، تبع مليح ال championnat ديالنا، معناتها عندك une bonne idée كاع les clubs، notamment les clubs اللي مولوديا. Oui. راني نشوف من ذاك، راني نتبع، نقرا journal de temps en temps le soir، نشوف à peu près ce qui se passe. Des fois y a des choses qui se passent، تحب صراحة والله راه يوجعني قلبي يا اخو، والله العظيم je suis vraiment ce qui se passe, que ce soit في la JSK ولا في مولوديا ولا في l'USMA ولا vraiment شغل. Trois clubs وين لعبت sont touchés، معناتها كاع عندهم. ايه، sont touchés. وكي نحبوا نشوفوا، bon من داك قاعد في الدار ماذا بيا نشوف football شباب. Bon, CRB ولا مولوديا, l'USMA, j'ai pas de préférence. انا هادو كاع راهم كيما يقولوا c'est des clubs نحبوهم وكدايا وعرفنا ناس معاهم. ماذا بيا نشوف un football plaisant وين يكون un enjeu، ماشي غير كيما يقول لك un pousse-ballon. انا pousse-ballon ما نشوفوش. Justement، واش رايك انت، نهضروا على شباب القبائل، واش رايك انت في هاد l'équipe actuelle تاع الشباب؟ واش نقول لك، bon, sur le plan résultat راني نشوف انا هذا مسيو ملال هذايا ويقول باللي ils sont deuxièmes. Bon, c'est quelque chose de bien. جاب كيما يقولوا، نعطيك une vision globale de ce qui a été fait, ça fait un an jusqu'à aujourd'hui. ملال جاب bon, des bonnes idées. Bon, قال لك il a ramené شما شويه كيما يقول لك sur le plan financier، جاب un plus. Ce qui a été fait, bon, العام اللي فات, bon, il a été classé deuxième, bon, avec l'entraîneur, bon, c'est quelque chose de bien qui a ramené une confiance للناس, les supporters. من بعد il y a eu une cassure, il y a eu, bon, des changements وكذا. Bon, ياك كاين غير هو اللي يقدر يقول علاش. هذا العام j'ai vu dernièrement le dernier match تاعهم، شفتهم واقيلا خطره في Coupe d'Afrique وخطره في championnat et je suis على كل حال واش راهم. Ce qui concerne le jeu, نهضر لك انا sur le plan jeu, parce que في la JSK, في la JSK, ce qui caractérise la JSK من بكري، علاش دات les titres مع محي الدين خالف ولا مع محمد شريف حناشي، ce qui caractérisait ça, c'est pas دراهم ولا quand كانوا شويه دراهم وكانوا كان la gestion كانت était vraiment شغل rationnelle وكذا, mais ce qui caractérisait, c'était le jeu plaisant. Les supporters de la JS Kabylie, c'est des gens très exigeants. يحبوا le beau football. Alors, هاد الناس هادو كيما حناشي ولا il a gagné des titres, que ça soit خالف محي الدين que je salue، كي هو كي موح شريف حناشي qui ont beaucoup donné la JSK ودا، c'était le jeu plaisant اللي كان تما شغل هو اللي كان يجيب الناس، parce que sans jeu plaisant ما تقدر تربح les titres، ما تقدر دير والو. C'est de la poudre aux yeux كيما يقولوا. انت تقول je suis deuxième, ça veut rien dire. Deuxième مازال le retour, ça veut rien dire. حنا ماذا بينا نشوفوا un jeu plaisant وين تما وين انسان يزيد يطمع ما خير. Donc le jeu، على حسابك انت، l'équipe elle produit pas. Il est très insuffisant. Ce qui est produit, les prestations اللي هم يديروهم l'équipe actuelle, elle est très insuffisante par rapport au standing de la JSK. هذا نقدروا نقولوا راجع le recrutement تاع les joueurs ولا la qualité تاع les joueurs algériens en général؟ شوف نفهم، شوف نعطيك un exemple باش تفهم كيما يقول لك rapidement. La qualité des joueurs, elle existe. Mais il faut savoir برك choisir les profils برك. كي يكون عندك un entraîneur qui sait ce qu'il veut ou quels sont les profils nécessaires, le jeu اللي يحبوا، la conception de jeu تاع l'entraîneur هذاك، ب des joueurs moyens يدير لك une grande équipe. كما كان الحال العام اللي فات تاع JSK. Bon, c'était bon, le jeu, bon, laissait à désirer parce que vraiment le niveau n'était pas vraiment élevé, parce que لو كان لعبوا مع des équipes شويه اللي عندهم un certain شويه un niveau شويه طالع، كانوا يلقاو certaines كيما يقول لك difficultés. Mais هذا هو تما il faut savoir le jeu تاع la JSK, il est basé باين. الناس كيما يقولوا à l'époque، انا j'ai eu l'honneur de jouer pour ce grand club اللي لعبت فيه 5 سنين. J'ai connu des valeurs humaines انايا، ماشي غير لداخل برك، même en dehors, que ça soit في le staff dirigeant ولا في les staffs techniques اللي جازو و les joueurs, ils étaient ciblés. ما كناش نجيبو، ما كانوش يجيبو des joueurs كيما يقول qui demandent de l'argent ولا، c'était des élites, des jeunes joueurs, des élites اللي كانوا يلعبوا في l'équipe nationale olympique. كان par exemple بوبريط، عباسي، واسمو مغراوي، بالقايد، زافور. C'était des jeunes équipes, des jeunes joueurs اللي بيهم خدمنا، ils avaient un potentiel اللي كيما يقول لك اللي بيهم خدموا ونجحوا. Ils ont glané beaucoup de titres, des coupes d'Afrique, des championnats, des coupes d'Algérie. C'est ça, avec un jeu plaisant. ماشي كان اللي يجي لتيزي وزو كان اللي يروح بثلاثة أربعة. أنا si je me rappelle bien, en 2001 اللي يجي لتيزي وزو ما كاش. حنا on était déjà في هكذا كيما راهم يقولوا deuxième à la fin de l'année. حنا on était champion avec 7 points d'avance et champion d'Afrique. Mais ومن بعد par la suite, il y a eu beaucoup de choses qui se sont passées, qui sont extra-sportives على كل حال. L'équipe ما تقدرش تكمل وتجيب على titre. لو كان كملنا, il y avait pas de problème. هنا كنا ندو titre à 3 journées de la fin. كنا نحبسوها 3 journées de la fin. كنا هاربين راني نقول لك ب 7 points. كان CRB مورانا و l'USMA. Tellement تسمى on avait une équipe qui était huilée مع des deux grands entraîneurs, خالف محي الدين وسنجاق. Et les joueurs اللي كنا نلعبوا بلا ما نتخازروا كاع. هذا هو اللي خلى l'équipe بالك deux coupes la CAF, trois coupes la CAF. شوف فهمك واحد الحاجه، l'animation et l'organisation, elle a été faite قبل par, il y avait un entraîneur اللي نحيوه ثاني كان بلعياشي. On avait fait une préparation en 2000. C'était lui qui avait instauré l'organisation de jeu, ce qui veut dire l'animation offensive et défensive qu'il fallait qu'on fasse. ومن بعد موراه, bon, il n'a pas su un petit peu, bon, il était un peu fatigué هو مع l'âge un peu شويه الاخر un peu âgé. على كل حال جا سنجاق ومحي الدين خالد. C'était vraiment des entraîneurs de haut niveau على كل حال qui jouaient كيما يقول لك les grandes compétitions, les finales, les demi-finales de Coupe d'Afrique ولا مع des grands clubs, que ce soit en Égypte ولا au Maghreb هنايا تونس ولا. C'est ça qui a donné l'élan هذاك الوقت. الحسن انت كنت مليح في المولوديه، وشنو هما les raisons اللي خلاوك تروح من هاد le grand club وتنقل لشبيبه القبائل؟ شوف مولوديا en tant que junior et senior لعبت فيها 6 سنين de 91 à 97. مولوديا, j'en suis très reconnaissant على كل حال, que ça soit par le président الله يرحمه جواد اللي هضرت عليه غير كيما في المجاهد. C'est un grand homme et un grand président qui a donné tous les moyens nécessaires tous les athlètes اللي كانوا في المولوديا, toutes disciplines confondues. C'est quelqu'un qui a à remercier، ربي يرحمه على كل حال. انايا, bon, ce qui me concerne, مولوديا, ce qui a شغل تسمى pourquoi je suis parti, je voulais partir à un grand club واحد اخر, c'était beaucoup plus, je voulais gagner des titres. J'étais un jeune âge، كان في عمري 21 20 21 22. هذاك العام en 97 ولا مازالني نتفكر، normalement المولوديا normalement كان تحت تدي championnat normalement قبل 99. ومن بعد, bon, il y a eu beaucoup de choses qui se sont passées في المولوديا, comme par exemple ce qui se passe maintenant. C'est des choses qui se passent qui ne disent pas leur nom. تما كاين des choses مور. J'ai eu la proposition تاع واسمو، c'était un ami journaliste نشفى هذاك الوقت هكذا كان يحبني ويحب المولوديا هو. Il y a eu le contact واسمو امين عزوز اللي نحيوه. Il y a eu le contact مع président حناشي وانا j'étais un espoir، كنت في l'équipe nationale olympique à l'époque. Bon, il y a eu un contact، رحت هكذاك كيما يقولك في على باب الله رحت، قلت لي soit ننجح soit ما ننجحش. Commencé كيما يقول لك، بدينا نخدموا تما، وكانوا تما الناس اللي نعرفهم، كان بوبريت معايا تاني كنت نعرفه، كان سلمون، كان بن حملات تاني اللي حطني على كل حال، كان حبيبي على كل حال، عزيز بن حملات. تما تم j'ai adapté le groupe اللي كان في تيزي وزو. رحت من المولوديه باش تدي titre شبيبة القبائل؟ باش ندي les titres. نعم. 99. اه. خسرت titre. Oui، خسرنا titre contre المولوديا. Exactement، هذيك. اه، c'est sportif على كل حال، هادي لازم الانسان يتقبلها. Bien sûr. لعبنا، mais on avait joué، on était champion حنايا، ال groupe تاعنا حنايا groupe est كنا champions، كنا premiers، وكان ال groupe ouest المولوديا. La finale تلعبت sur un détail. لعبت sur un détail، c'était un grand match على كل حال. المولوديا داروا un grand match، حنا تاني درنا un grand match، وكما يقول لك هذا هو مكتوب الله، داوها، وهذا هو شاء القدر والقضاء كما يقولوا، هذه هي. Tu penses pas que ça s'est joué aussi تانيك؟ Ah. Une erreur d'arbitrage. Il y avait une faute. Bon, c'est vrai que c'est des années après, mais ça aurait pu changer. C'était un match qui خلاص 1-0. Il y avait la faute على غازي في les 18، l'arbitre ما سيفلاهاش. هي كي نجون باش ندخلوا في الاخر، bon، l'arbitre، bon، non seulement باش نهضروا تما هذيك la faute تاع غازي grand flagrant كيما يقولوا، ماشي قال normalement il devait siffler penalty، ما سيفلاش، ça aurait changé le cours du match على كل حال، mais الله غالب، واش تحب. صح، y a eu cette action هادي، c'était vraiment شغل 0-0 الماتش. كان 0-0. كنا نشفى la première mi-temps نشفى انا بديتها الغازي، كان bon، واسمو هذاك، هذه هي. قبلها خسرت une finale تاع Coupe d'Algérie في 98 مع l'USMA. نعم، ثاني. راح كي راح déjà deux échecs. Oui، تما الماتش هذاك. Non، رحنا 98 ما دينا والو. الحراش هما اللي داو championnat. JSK l'USMA، c'est la finale la Coupe d'Algérie. صحيت، ومن بعد un an plus tard لعبنا deux finales، Coupe d'Algérie و championnat. Bon، خسرناهم في زوج. Bon، mais كيما يقولوا، كي تشوف le parcours تاعنا في la saison، حنا ما نشوفوش غير la compétition، هذه هي، تشوف كاع العام، كاع العام درنا sans faute حنايا، برك لحقنا au dernier la moment، الله غالب، هذه تسمى ça peut arriver، les finales هذه هي، mais من بعد Le fruit تاع الخدمة كاع جات en 2000 2001 وين ديتو la Coupe d'Afrique. هذا كان كاين un travail de fond qui était fait. كان un travail de fond، كان يخدم معنا واسمو، كان يخدم معنا واسمو كمال مواسى، اللي bon، كيما يقول لك نحيوه على كل حال، c'est notre ancien entraîneur. Y avait un travail qui se faisait، mais حنا y avait un vouloir، une volonté ما تقدرش تامن تاع les joueurs. Ça veut pas dire كنا نخدموا وحدنا، لا لا، كان un entraîneur وكذا، وكان كيما يقولوا حنايا تاني on donnait notre savoir-faire، parce que كنا جماعة جمعية شغل une équipe vraiment شغل des jeunes، كنا pleins d'énergie. Ça veut dire كنا نشدو une saison avec ماشي des prestations، شغل ما كناش نديرو des prestations moyennes ولا bon، مين داك وحده ولا زوج كنا نديرو ها Belles performances. لا، كنا نديرو des belles prestations، يقدروا كاين الناس اللي يشهدوا عليها، تروح les supporters تاع تيزي وزو ولا تروح الاخر يقولوا لك. La sensation de remporter deux Coupes de la CAF pour un joueur, un jeune joueur à l'époque. La sensation، واش تحب نقول لك، ça donne beaucoup de confiance وحده pour les jeunes هذوما اللي يكونوا يسمعوا ولا، ça donne beaucoup de pour كي تلحق تدي un titre ولا الاخر، ça donne beaucoup de confiance وتعطيك الفرصة بزاف، beaucoup de force pour la suite. يتسمى حب يقول tu شغل راك déjà شغل راك لحقت ومازال تزيد تما persévérer. هذيك la persévérance هذيك، كيما حنايا par exemple ولا انايا، la persévérance هذيك باش تقعد toujours في les titres هكذاك، هي لازم des moyens ماشي financiers. Tout ce qui est encadrement و les moyens في ال club باش تقعد toujours تدي في les titres. كيما par exemple نقولوا ريال مدريد ولا toujours هادوك. C'est quoi qui fait ça? C'est tout l'environnement. Ils sont mis à l'aise à un point inimaginable. Vous étiez l'un des cadres de l'équipe هذيك ذاك الوقت. نعم. خلاك رحت شبيبة؟ Il y avait des raisons. شوف، فهمك حاجة أخي سعيد، رحت ل JSK، أنا رحت من JSK، والله avec du recul jamais قلت نروح ل JSK غير pour un club professionnel. Je voulais partir pour un club professionnel, mais خباو لي كوارط على كل حال انايا تما في au sein de l'administration. Il y avait des contacts. كانوا les contacts par l'intermédiaire de واسمو ال manager اللي كان هذاك الوقت تاعنا حنايا، mais ومن بعد j'ai su après qu'il y avait des fax اللي جاو للبيرو مع صباح وكذا، mais سمعت بها 6 mois après. رحت عند حناشي قلت له voilà هذا، قال لي والله ما شفتو، حلف لي براس ولادو. قلت له يعطيك الصحة، بارك الله فيك. وانا كنت رحت من JSK على كل حال، ماشي غير هذا الشيء هذايا اللي رحت من JSK، انا c'était pas parce que خباو لي كوارط ولا، c'était l'équipe dirigeante هذاك الوقت. كان حناشي كان bon دا deux coupes d'Afrique، كان لاتي بحاجه واحده اخرى اللي كانت في تيزي وزو. على كل حال كانت شويه المنطقه كانت شويه سخونه هذاك الوقت مع واسمهم العروش à l'époque، mais كان واحد اخر اللي كان يستكلف ب la gestion تاع tout ce qui est administratif, joueurs مع l'entraîneur وكذا, et qui a fait beaucoup de mal. وانا نعرف واش راني نهضر. هاد الانسان هدايا il a كيما يقولوا il a profité de la confiance اللي مدها له حناشي. من بعد كيما يقولوا صراو بزاف. انا c'est ça qui m'a touché. على كل حال ils ont ramené un joueur من قسنطينه في بلاصتي pour je sais pas pour quelle raison. وانا هذاك العام en 2001, j'étais élu meilleur joueur مع une suspension de 6 mois اللي داروها لي la CAF bêtement, on sait même pas pour quelle raison. من بعد j'ai repris ومن بعد عاود روحي à l'écart. كان مواسى à l'époque هو l'entraîneur وكذا. Je me suis retrouvé à l'écart. كيما يقول لك ربي يغفر لهم على كل حال، و ça m'a vraiment cassé. ها غاضاتك؟ Oui, bien sûr غاضتني. انا j'étais sur une lancée. كنت بالك تدي la troisième coupe la Non, c'était pas باش ندي la troisième coupe, j'étais sur une lancée. انايا حب يقول la forme اللي كانت عندي هذاك الوقت كنت لحقت le top. شوف، malgré ريحت 6 mois ما لعبتش des compétitions, mais عاود وليت لعبت une finale. Premier match تاعي, c'était une finale مع l'Espérance واسمو l'Étoile الساحل. من بعد 4 5 ماتش تنحيت هكذاك sans aucune excuse. ما حد ما هضر معايا، واحد ما حناشي ما هضرش معايا، le manager هدايا ما هضرش معايا. Y avait un changement global au sein de l'effectif. هذه هي اللي c'est pour ça que ومن بعد زدت طحت في كيما يقولوا في مع CRB la Coupe d'Algérie. رحت للدار، زادو ما جاوش عندي للدار تما j'ai décidé انا, mais c'était bien avant la blessure هديه تاع هذيك باكات سبابك خلاص. انا j'ai jamais كيما يقول لك bon دوكا رانا كيما يقول لك خلاص فات كلش. انا هذاك l'élan اللي كنت فيه وهذاك le sommet اللي كنت فيه باش حطوني à l'écart هكذاك، c'était pas هكذاك برك, ça jouait pour d'autres gens. راك معايا؟ Ça jouait pour d'autres gens, pour d'autres clubs, pour d'autres بزاف بزاف. واللي غادني الحال ماشي من هادوما كما يقولك تاخذوا اوامر من جهات، كما يقولوا سيدي، جهات ما تقدرش تعرف منين، اللي ما يقولوش اساميهم. هادو خداو اوامر parce que انا حناشي ما يقدرش يسمح في un joueur اللي كان يقول بلي الحسن c'est un modèle و c'est un، ما تقدرش تسمح فيها هكذاك du jour au lendemain. وانا نقول لك صح، غادني الحال ورحت هكذاك. كانوا يقولوا بلي راني رايح l'USMA، راني رايح ال CRB، راني رايح. هما كي كانوا يقولوا راني رايح l'USMA، ال CRB، انا رحت للنهد، تسمى ماشي صح. بصح لو كان جاو ليا قالوا لي voilà ce qui s'est passé وكدايا ومنا، mais ما جاوش ليا انا، وربي يسامحهم. على كل حال انا راني مسامحهم دنيا واخره، بصح ربي دوك ولا سمح لهم، الله اعلم. ما طولتش؟ Non، ما طولتش، ما طولتش. C'était l'USMA. ومن بعد c'était l'USMA. Il y avait aussi des titres. C'était كاينين ربحت des titres l'USMA aussi. إيه، لعبت une demi-finale Champions League. Non، l'USMA c'était vraiment كانوا top des tops. هما كانت عندهم une équipe لاباس بها، داو doublé هذاك الوقت، داو coupe، championnat. زقاولي لعبت معاهم. الحق ولله، بنادم يقول حطوني فوق راسهم، كيما يقولك عاونت واش نقدر نعاون تما وكذا، parce qu'ils avaient une équipe bien huilée وكذا، bien huilée وكذا. كان l'entraîneur نشفى عبد الوهاب الله يرحمه. قلت لي l'USMA la machine كانت bien huilée، l'équipe كانت تمشي مليح، معناتها كلش كان مليح في l'USMA هذاك. L'USMA الحق ولله كل شيء كان لاباس، كل شيء يمشي. لعبت deux Champions League انا معاهم. بعد لعبت bon même pas un espace d'un an et demi كنت معاهم. C'était un effectif riche على كل حال، que ce soit في البون ولا في كيفاش كانت العلاقة مع الاداره؟ كانت عندي علاقة طيبة انا، كما يقول لك سعيد عليق اللي نحييه على كل حال. J'avais pas beaucoup de relations معاه parce que bon عيطوا لي انايا. كاينه حاجة حبيت نقولها انا، حبيت نقول انا لعبت هذا ال football هذا اللي لعبته في الجزائر، jamais كان عندي انسان من خلفي. كانوا toujours des anciens joueurs، que ce soit ما عنديش تما قال فلان بعتني ولا comme ça se fait actuellement، des joueurs واحد بعثو الاخر وما على باليش الاخر. C'est pour ça que le football تاعنا vraiment شغل هبط بزاف. هي بكري باش تطلع senior en tant que jeune، كي تكون الاخر لازم تكون بين في الفئات الصغرى باش تطلع senior. باش تقدر تطلع senior لازم تبين تكون سواء دولي في الاواسط ولا cadets ولا الاشبال ولا اولمبيك. لازم باش تطلع senior لازم تكون كما يقول لك بينت في فئات صغرى. وانايا على كل حال l'USMA عيطولي، ما عندي حتى، c'était برك وراني كان عندي عام ونص ما لعبتش، 6 شهور في JSK وعام في النهد وهكذاك وزقاولي. انا vraiment la cassure اللي سما لي صارت لي في en janvier 2002، la fin de mission. اللي يكون يسمع، اللي يكون يشوف هاد الاخر هذا اللي على بالنا حنايا، على كل حال par كيما يقول لك من بعد mais avec du recul، la fin de mission تاع le 10 جونفي 2002، انا تما شغل تما خلاص. شنو هي العلاقة تاع الحسن ناظف مع عزيز بن حملات؟ عزيز بن حملات خويا، جوزنا 5 سنين مع بعض. جيت ل JSK رحب بيا. Leader. Oui، عزيز véritablement بكري parce qu'il avait l'ancienneté. ايه، خلصت له القهوة. nécessaire اللي كانت عنده، لعب مع les anciens تاع جامبو جات. هو كانت عنده vraiment de l'expérience، لعب vraiment شغل عرف واش حب يقول la JSK تاع هذاك الوقت. c'est pas هكذاك برك، الناس برك ما تصورش برك صايب ادغيغ وجماعه هذوك، c'était vraiment de كيما يقول لك niveau طالع اخي. لا، باش تلعب معاهم لازم تكون vraiment يكون عندك مستوى. جا نهار كان بن زكري، هو il avait vraiment تما roulé un peu sa bosse. تما كانت عنده واحد 5 سنين ولا تما ولا اكثر كاع. كي جينا حنايا كان عنده واحد ضارب 6 ans، 7 ans ولا، mais خويا. L'équipe تاع ذاك الوقت شكون هو اللي مازالك معاهم en contact بزاف، مازالك en contact؟ كاين بن حملات، كاين فاروق بالقايد، كاين مغا. كيف العلاقة مع بالقايد؟ فاروق بالقايد كيف كيف، خويا صغير على كل حال، mais خويا كان معايا. جوزنا كيما يقولك حنا كنا نخدموا في كيما يقولك on était des milieux terrain، des gladiateurs. هذاك الوقت كان بوبريت تاني اللي ما نساوهاش، كان bon من بعد جاب بن دحمان ولا كان بوبريت تاني. كان il y avait une relation particulière même برا. Oui، على كل حال فاروق كنت نتفاهم معاه parce que بلا ما نتعب، هو يفهمني وانا نفهمه. تما هو صاب هذيك، هو c'est beaucoup plus هو صاب هذيك l'aisance في اللعب وكذا. Alors تما ولينا شغل on jouait هذا قدام هذا، هو كان 6 وانا كنت 8. Par rapport, bon, les clubs, on a vu que tu as eu un parcours qui est quand même assez riche. Mais l'équipe nationale, بالك tu aurais pu faire mieux. Tu n'as pas des regrets par rapport à l'équipe nationale؟ Oui, pas des regrets. Les regrets, ما عنديش. أنا au bout de toute ma carrière, j'ai jamais eu de regrets. J'ai pris mes responsabilités jusqu'au bout أنايا. L'équipe nationale, je me demande jusqu'à aujourd'hui pour quelle raison بالك زقاولي خطرة ولا pour quelle raison je n'ai pas تما été. Pourtant j'étais à une certaine période، j'étais vraiment شغل stable، كنت en forme véritablement par rapport تاني à des joueurs ودا. Mais هذاك الوقت كانوا je sais pas quels les critères، parce que كانوا des joueurs اللي يجوا من برا، يجوا JSK ولا l'USMA ولا، كانوا يجوا كانوا يدوهم كل واحد منين جاب لي ربي. Y avait des critères bien spécifiques، c'était pas vraiment شغل les rendements شغل اللي كانوا يتنداروا. في تشوف par exemple باجي فيصل، كيف كيف باجي ما عيطولوش équipe nationale. حنا on aurait bien aimé نمدو واش ها برقيقه et j'en passe. كاين بزاف les joueurs، mais الله غالب، واش تحب. حنا on aurait bien aimé servir كيما يديروا هذا واسمو بالماضي وجماعه دوك. نعاود نولي لهاد ولا تسامحني برك، par exemple بالماضي c'est quelqu'un اللي نجح، خدم، quelqu'un de très شغل objectif على كل حال، ونحيوه على كل حال parce que ce qu'il a fait، ce qu'il a gagné، que ce soit في ال Moyen-Orient ولا هنا في الجزائر، حنا نستعرفوا به و ça fait plaisir. Mais كاين حاجة واحدة اخرى، علاش وكيفاش؟ Bon، بالماضي يقولوا باللي تسمى il n'a pas diplôme، وكيفاش il s'est retrouvé في قطر؟ يا حنا لازم نشوفوا، parce que انا غادني الحال، نقول لك حاجه، غادني الحال نهار هدر مع les journalistes وقال لهم باللي كاين ناس في البلاطوات وناس تهدر، بصح كاين des gens هنايا، des entraîneurs algériens اللي لازم لهم كيما يقول لك on leur voue un grand respect. ما كانش غير هادو تاع البلاطوات هادوما، même malgré تاع البلاطوات واش راهم يهضروا وكذا، يقول لهم تما لازم تهبطوا sur le terrain. بصح le terrain هدايا حبينا نعرفوا la main puissante هادية اللي راهي مور بالماضي، que ce soit في قطر. ولا هنا في en Algérie، parce que بالماضي انت كي توفر له كاع الامكانيات، ما نهضروش غير على les finances، تعطي له بطاقة بيضاء. تعرفوا واش حب يقول بطاقة بيضاء؟ carte blanche، يجيب شكون يحب وينحي شكون يحب وواحد ما يهدر. La carte blanche elle joue un grand rôle. نعطيك حاجة علاش نجح بالماضي، parce que جاب des joueurs ils sont inconnus au bataillon، à part quelques تما شغل bon هذوك محرز اللي كانوا شوية، بصح كاين بزاف اللي عطالهم الفرصة، عطالهم la chance. هما كانت le statut تاعهم كان صغير، عاود رجعوا لهم شو كيما par exemple بلايلي، لو كان واحد اخر كان ما كانش يسقيلو. بالعمري il a jamais figuré في الوسمو، عطالو il a su l'exploiter وعطالو des tâches bien précises وعطاه un connaisseur، un savoir-faire لاباس. حبيت نقول انايا هادوما تاع حنا تاع l'Algérie هنايا، ماناش نهضروا les binationaux، les binationaux مرحبا بهم وكذا وعلى العين وعلى الراس كما يقول، mais هنا في l'Algérie هنا كاين ناس نضاف اللي يسحقوا بلي تمدلو ورقة بيضاء وتعطي لهم امكانيات. علاش واحد حتى يجي من la banlieue parisienne باش هنايا انا je fais pas la différence. علاش spécialement بالماضي؟ علاش ماشي ولد علي تاع اللي يلعب في قسم اللي راهو sélectionneur في فلسطين؟ علاش ماشي شريف الوزاني؟ جاب لي ربي هاد الناس هادوما لازم il faut les accompagner. Je parle pas de la réussite de بالماضي. انايا بالماضي نتحيوه نقولوا له chapeau bas، بصح راني نقول هاد الناس هادوما لي تاع l'Algérie، des Algériens، كاين ناس des compétences وكذا لازم il faut les accompagner. علاش بالماضي carte blanche كاع les moyens و Algérien هنايا ما كاش les moyens، carte blanche نص carte blanche ولا ربع وفيها شغل اخر؟ علاش؟ حبينا نعرفوا هاد la main puissante هادية، حبينا نعرفوا وين راهي la magie هادية. راني كيما يقول لك راني شوية ماشي كانت في راسي هادي وحبيت نهضرها parce que هكذاك. Pour revenir شوية برك l'actualité تاع JSK. نعم. قبل قلت على ملال، bon ça fait 2 ans جاي il est en train d'essayer ويسيي يدير un projet، d'installer son projet ولا il a sa vision. انت en tant qu'ancien tu connais le club هذا، واش تقدر انت زعما ماشي on va dire conseil ولا qu'est-ce qu'il peut faire mieux باش يخدم خير يافونسي؟ هي شوف انا قلت لك مقبلات ملال دار حاجة مليحة وجاب les moyens وكذا، mais c'est insuffisant. Mais الحاجة اللي تسمى le projet هذا sportif اللي حب يديرو، ويقول la formation ويقول beaucoup de choses. نهضر لك في les normes تاع la JSK، الناس كيفاش لازم تهضر. Le standing تاع la JSK واش دات les coupes d'Afrique و les championnats ومحي الدين خالف le plus titré en Algérie، وموح شريف حناشي le plus titré كيف كيف في les coupes d'Afrique و beaucoup plus في les coupes d'Afrique. Je conseille انايا واسمو هذا شريف ملال، هي الحاجة اللي لازم يديرها، لازم كاين زوج اللي يقدر يكونسيوه في تيزي وزو، كاين محي الدين خالف ومحمد شريف حناشي. C'est les deux personnes اللي يقدروا يمدوا له la feuille de route ويعطوا له les lignes rouges واش اللي تندار واش ما يلزمش تندار. Parce que واحد قعد je sais pas شحال une vingtaine d'années والاخر قعد واحد 25 ans وكذا، ما نقدروش نتخلاو عليهم هكذاك برك. Non seulement il y a une culture, il y a une culture de jeu, il y a une identité de jeu, il y a beaucoup de choses. Les دوكا ils sont bafoués. شوفوا اللعب تاع JSK خارج مجال التغطية على كل حال، باش ما نقولوش تسمى نقولوا شوف techniquement il y a une instabilité technique، il y a pas une stabilité technique. Tactiquement, c'est des tactiques infondées وكما يقول لك on n'arrive pas à décortiquer زعما un jeu تاعهم tout au long du match. انا je conseille هذا ملال هدايا يروح يطلب كما يقول لك il faut laisser les conflits de côté. محند شريف حناشي, il faut محند شريف حناشي c'est une icône كي هو كي محي الدين خالف، ما لازمش نساوهم، ما نقدروش نساوهم، عندهم البصمة تاعهم في l'histoire du football algérien. هذه ما تقدرش تنحيهم، ما تقدرش شغل تنساهم وتضرب بالنح. هي par respect انسان يروح يدي des propositions، يدي يا ولو كان فتاة هكذايا باش تسمى تقعد. وانا قلت لك مقبلات le ملال, bon, malgré n'a pas vraiment des connaissances كيما يقولك d'expérience, assez d'expérience, l'objectif principal تاع la JSK مور ما تسمى عيا موح شريف حناشي, l'objectif principal, c'était quoi? C'est de jouer le championnat du monde des clubs. لازم JSK تلحق le carré du champion du monde. هذا هو l'objectif principal, c'est pas la formation, le podium. هادو كاع لازم ينحوهم. لو كان يروحوا يهضروا مع محي الدين خالف ولا مع الاخر يقولوا ها واش يقولوا، يقولوا JSK اللي يجي la vision تاعو, la feuille de route هذه هي: لازم تلعب، شوف، تدي Champions League وتزيد تلعب championnat du monde des clubs كيما داروها سطيف في même pas واسمو دارها عمار، même pas عام عامين équipe remodelée complètement لعب Champions League والاخر. C'est faisable avec des techniciens de haut niveau, c'est faisable, c'est pas une mer à boire، ما عادش نشربوا البحر. C'était un entraîneur algérien, un ancien joueur. Hein? Avec un ancien joueur. إيه, avec un ancien joueur, un jeune entraîneur هذاك الوقت. Un jeune entraîneur, je crois que c'est ça qu'il faut se faire à la JSK. و même حناشي ولا محي الدين خالف رايحين يهضروا له الهضرة اللي راني نهضر له انايا. Bon, c'est un conseil, pas حاجة واحدة اخرى.